Ҫавӑнпа та эпир кашни Шупашкарти «Спартак» физкультурӑпа спорт керменӗнче конькипе илемлӗ ярӑнакансен чемпионачӗ пуҫланчӗ. Каток ҫине тухса ачасемпе ҫамрӑксем черетӗн-черетӗн хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Чи малтан пӑр ҫине пӗчӗккисем тухрӗҫ. Ҫамрӑк фигуристсем кӗлеткисемпе хавшак курӑнсан та сив пӑр тӑрӑх ярӑннӑ чух хӑйсене питӗ ҫирӗппӗн кӑтартрӗҫ. Тӳресем хӑйсен тивӗҫӗсем пирки манмаҫҫӗ, пепкесен кашни хусканӑвне тимлӗн сӑнаса лараҫҫӗ. Паллах, ачасем чемпионатра пӗччен мар, вӗсене тренерсем тата ашшӗсемпе амӑшӗсем хавхалантарма килнӗ. Манӑн хӗрача Емелия 3 ҫулта фигурнӑй катани секцине ҫӳрет. Ӑна питӗ килӗшет секцине ҫӳреме. Пирӗн тренер Ярославлева Наталья Михайловна пире ачасене нумай япаласем фигурнӑй катанинче тума вӗрентет. Кубока хутшӑнакансем икӗ кун хушши пӗр-пӗринпе тупӑшӗҫ. Чемпионата хамӑр хуларан ҫеҫ мар, республика тулашӗнчен те нумайӑн килнӗ. Тепӗр кун аслӑраххисем хушшинче ӑмӑрту иртет. Республика кӑларӑм валли Светлана Летимова, Елизавета Зайцева, Антон Вовк.